Nyob zoo ntev kawg tsis tau los qhia lus Suav los yog tsis tau los qhia kham xav Suav li no rau nej na, tab sis peb yuav rov qab los qhia li no pov kab tib na. Peb rov qab los qhia li no pov kab tib vim rau qhov tias lub xyoo tag los ntawd ces muaj ntau tsav ntau yam ua li thiab. Xws li tias kuv pheej pes muab phau niag ntawv HSK 4 ci, kham xav HSK 4 ci 5 ci li ntawm no ne yom, los txhais lus Hmoob na, vim rau qhov tias kuv kawm cov niag lawv txhais ua ntawm no na yom, cov niag lawv txhais ntawm no na, ua lus Nplog, lus Thaib, lus Askiv, lawv ua tau laj iaj heev na, tab sis yog lwm haiv neeg li lus xwb na yom, ces koj kawm koj nkag siab zoo los tab sis mas zoo li yus kawm tag tsis nyob hauv hlwb npaum li lus Hmoob ces kuv kawm ob peb zaug los pheej pem li tias tsis tag siv li ces kuv npau taws na ces kuv thiaj mus muab nws txhais lus Hmoob no na, ces kuv thiaj siv lub sij hawm ntawd pes txhais lus Hmoob ces txhais li ntawd thiab los ua ntau tsav yam thiab ces nkees thiab lauj ces thiaj li tsis tau los qhia ntawv li no rau nej na. Xws li kuv muab txhais ua qhab qhaib yam li no na, muab txhais ua qhab qhaib yam no tab sis mas nws laj iaj dua no, nws zoo saib dua no thiab laj iaj dua no. Ces tej zaum pas mas li ob lub hlis los yog peb lub hlis ntawd rau saud seb puas pas mas xwb na, tsis tau nej cas thiab pas mas li ntawd saud na, seb puas muab coj los phim ua tau ib phau vaj cab nas nub kum rau peb sawv na. Tej zaum yog tias leej twg tau phau ntawv kuv xav na, niaj hnub no kuv muab txhais kuv xav tias yog leej twg tau na, cov Hmoob xws li tias nej tsis paub lus Askiv, lus Nplog, lus Thaib, txawm nej paub los nej yuav tsum tau ib phau txhais lus Hmoob li no thiab mas yom, ces ua rau yus haj yam nkag siab tuaj thiab ces kuv thiaj cia siab tias nws muaj phom heev ces kuv thiaj li siv sij hawm ntau zaug los mus qhov ntawd ces thiaj tsis tau khoom qhia ntawv li no rau nej xwb. Feem ntau peb yuav los qhia kham xav li no feem ntau na, feem ntau yuav los qhia kham xav li no thiab qhia paj lug na, xws li lawv hais tias tshwm yum li ntawd no yom, lus Suav yog li tias tshwm yum, yog paj lug li ntawd na thiab qhia me ntsis lav kas, tab sis lav kas ces peb qhia tsawg me ntsis na, feem ntau ces peb yuav los qhia dab tsi ne, yuav los qhia kham xav li no thiab paj lug li ntawd na. Xws li no peb kiam tau plaub kham xav yooj yim li no xwb, xws li lo thib ib lawv nyeem tau tias tauj, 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 txhais lus Hmoob ces txhais tau tias ua kom los yog kov kom los yog thab li ntawd na yom. Xws li koj thab ib tug neeg kom luag, thab ib tug neeg kom ua li cas los xij na, piv txwv pab nyuj rau qhov no, 他逗小狗玩，他逗小狗玩。 Nws thab me nyuam aub ua si. Xws li koj muab tes plhws plhws nyuam aub taub hau, kom nyuam aub ntxim ntxim hlub li ntawd na yom, ua kom lawv muaj kev zoo siab li ntawd. Kab tus yam thiab, 我逗你玩呢，我逗你玩呢, kuv thab koj ua si ne, los yog kuv thab koj ua si xwb na, kuv thab koj ua si na li ntawd na yom. Qhov no no ces txhais tau me na. Kab tau pais, 别逗他了，他是个容易生气的人。别逗他了，他是个容易生气的人。 Txhob thab nws lawm, nws yog ib tug neeg npau taws sai heev. Txhais tau li no. Lo lus thib ob nyeem tau tias 学霸，学霸，学霸, txhais tau tias nquag kawm, kawm tiag. Xws li ib tug tib neeg nws kawm ntawv kawm keej heev, nquag kawm heev, ua tuaj mus ua tiag tiag xwb. Kom kawm kawm ntawv ib chim koj pw los koj tseem npau suav toog pom tej ntawv koj kawm ntawd thiab no na yom. Ib tug neeg rau siab kawm ntawv kawm keej heev kawm tiag tiag li ntawd na ces lawv tias 学霸，学霸. Piv txwv, 他是学霸，他是学霸. Nws yog ib tug neeg, txhais rau qhov no, nws yog ib tug neeg nquag kawm, kawm tiag, kawm keej heev. Tus yam nkaj thiab, 我不是学霸，我不是学霸. Kuv tsis yog ib tug neeg kawm tiag los yog kawm keej. Kuv tsis yog ib tug neeg kawm tiag kawm keej, xws li lam kawm xwb li ntawd no ne yom. Lo thib peb, lo thib peb txhais tau tias, nyeem tau tias 学渣，学渣，学渣, txhais tau tias lam kawm, tub nkeeg kawm, tsis kawm tiag no ne yom. Xws li peb kuj kheev hais lo lus no lawm thiab thaum peb kawm mos xya na yom, los yog tias peb kawm mos ib mos ob mos peb ces peb kuj kheev tias lam kawm kom tag mos xya xwb, lam kawm kom tau mos pab kaj xwb no na yom, tsis rau siab kawm tiag, tsis nyiam kawm tiag, yus lam kawm ntawd xwb tab sis mas thaum mus kawm ncaws dab ntub xav txog lwm yam, yus nyiam ua lwm yam lawm no na yom, lam kawm kawm tsis keej li ntawd na, ces lawv tias 学渣. Pab nyuj tus yam, 他不是个学渣，他不是个学渣. Qhov 他不是个学渣, koj muab tus 个 no lwv tawm los tau na, koj cia li hais tias 他不是学渣 no los yeej tau na. Txhais tau tias nws tsis yog ib tug neeg tub nkeeg kawm. Nws tsis yog ib tug neeg tub nkeeg kawm, nws tsis yog ib tug neeg tub nkeeg kawm, nws ib tug neeg kawm tiag tiag li ntawd na yom. Paj Nyuj tus yaj tuaj pais ntxiv thiab, 我就是學渣，我就是學渣. Kuv ces yog ib tug neeg tub nkeeg kawm, los yog kuv ces yog ib tug neeg lam kawm ntag lauj li ntawd no ne yom. Txhais tau li no. Los thib plaub los tuaj pais, nyeem tau tias 通宵，通宵，通宵, ib hmos kaj ntug los yog tias ib hmos tsis pw li ntawd no ne yom. Txhais tau tias ib hmos tsis pw. Piv txwv li tias ib hmos tsis pw xws li koj ua tej yam dab tsi los xij peem na, ib hmos koj tsis tau pw li na yom. Piv txwv Paj Nyuj tus yaj, 那酒吧通宵營業，那酒吧通宵營業. Lub tsev haus cawv tod qhib ib hmos no na yom. 營業 no ces txhais tau tias qhib ib hmos xws li ดำเนินกิจการ los yog ดำเนินกิจกรรม tej ntawd no na yom. Piv li tias koj ua hauj lwm qhib muag khoom tej ntawd na, ces lawv tias 營業, ib hmos tsis pw li no na yom. Txhais tau li no. Los tuaj pais, 他通宵工作，他通宵工作. Nws ua hauj lwm ib hmos tsis pw, ua hauj lwm ib hmos tsis pw, khwv tas tas li na. Los tuaj pais ntxiv thiab, 我通宵打遊戲，我通宵打遊戲. Kuv los yog nws los yeej tau ib yam thiab no na yom. Nws pheej sau tias kuv tab sis thaum kuv muab nyaj vas ces ho pauv tias nws thiab no. Kuv tua game ib hmos tsis pw no na yom. Xws li cov neeg kuv kuav game pheej leeb game tej ntawd no na yom, ib hmos tsis pw li ntag na. Kuv tua game ib hmos tsis pw, 我通宵打遊戲. Yus li no xwb, ua tsaug ntau ntau. Yog hais tias koj ho nyiam kev qhia ntawv Suav thiab kev kawm ntawv Suav li no, koj pais tiv tam raws li ob daim video ntawm no na yom, es txhua txhua daim clip kuv tso koj thiaj li pom. Yog tias koj ho tsis nyiam los tsis ua cas, tab sis nco ntsoov tias thaum yog tias koj xav kawm tej ntawd no na yom, koj mam li los sau raws li ob daim video ntawm no ces koj yuav pom cov video kuv qhia ntawv nyob rau hauv no. Ua tsaug ntau ntau.